Maincór hákikot zanibólla, maincór bútore ki asé de yían uggúa ikhtibar goríbolla Amerikar mazé uggúa dirasa goijjé. E dirasa ibá añára buijjí dóile, e bahs ibá añára buijjí dóile, añárar fara fara hodún sis ókkol ói táke, endilla hodún hodún hálot ókkol dahá za, surot ókkol, iín añára buzí fariyum. Diyán gari ainné, ekkán gari aníyore iín Amerikar mazé diya. Fouda mikká, ashuwai mikká ekkán farar mazé aijjé, fara yíanor mazé inkar goré nái, lom goré nái, bal fara yíanor nizam fouda mikká, jaraim bicí eri. Ezzone ezzone mana no goré, endilla ekkán farar mazé aijjé. Kúla gorí aijjé, aina taina lama diyóre, garir dorza torza kúla goríyore, garir kobbuto kúlaiyóre aijjé. Arekkán gari mutahaddir mikká fara, munazzam murattab farar mazé. E farar maincóttu wa'i asé, buzón asé, ere zodi kessú óile beggúnor aibó, ar zodi ekkán óiye dóile golot, yíanottú arekkán dile, endilla buzót ekkán farar mazé aijjé. Nafsó to kúla goríyore aijjé. Foóila gari ziyán niki ashuwai farar mazé aijjé. Hoddinor bútore 23 jerima óiye. 23án golot e surai e gari yíanor óiye. Aila uggúa aiccé, gura aila. Maa loi, baf loi, fuain loire, gari yíanor mazé, cántar mazé ki asé, garir bútore ki asé, beggún sur gorí giyé goi. Ar hotún baade ar fáth aiccé, sakka loi zargói, wal loi zargói, garir battare. Kintu fara yíanor mazé tará ín goillé, ere ezzon to ezzon mazé kintu beggún hóraf. Mana goríye nái. Gom asé de ítara tal der. Lom no gorér, inkar no gorér. Étolla beggúnottú yían ekkán sis sa'i gozai goi, yían endilla ekkán adi ói zai goi. Étolla endilla ói giyé. Uánna bafade mumkin gari yían añárar uggúa honó uggúa maincór dói falla, yíanor bodnami óibo falla, yíanor zoriya endilla ekkán jorima zoriya beggúnor dabba aibó falla, beggúnor luksani aibó falla, dorar aibó falla, yían no bafe. Gorí félaiye ítara jerima yían. Fil mukabil fara ziyán niki muhaddar murattab asé, yíanor mazé maincé tasarruf hondilla gorí goijjé, eddin zoddi manúic uggúa zargói dóile gari yían kúla dik kintu zor forer. Manúic íbaye, íbar honikka manai no goré, íbar honikka amor no goré, íbaye har gari honi fare, íba lamiyóre, gari gán bon gorí diyóre, zai goi. Kiyólla? Zor forer de, zore mumkin gari hóraf gorí félaibo de. Étolla. Luksan no fán, har gari to honi fare, íbar bútore totowwa goijjé de íbattu tasarruf bála nile diya. Uitará sur goijjé, luksani goijjé, dorar goijjé, íbaye ki goijjé? Hefazot goijjé. Ar mumkin íbaye uán buijjé, mumkin gari yían farailla honó uggúa maincór gari óit fare. Ar gari yían honó uggúa farailla maincór, ere gorba aiccé de maincór gari óit fare, dóifor uggúa gari óit fare. Zodi yíanor mazé kessú óiye dóile, añárar farar bodnami óibo, farar ekkán bura nam óibo, hé? Endilla hoiyóre goijjé de óit fare. Ar endilla arekkán hotá de ki, galiban ze niki wa'i manúic asé, fahim manúic asé, ítara endilla buzé. Aijja gari yíanoré kessú ór, yían ekkán bura ekkán hálot ói zargói, yíanottú arekkán nilibo, yíanottú arekkán nilibo, en goitte goitte gura farar mazé ki ói zabogói? Gura fara endilla bura hálotor mazé ói zabogói, golot surotor mazé ói zabogói. Toi ekkánottu nile diya, ezzonor luksani foijjé diya no ruké de étolla, beggúnoré dabba ói zagói, beggúnor hálot hóraf ói zagói, beggúnor góror mazé bura ói zagói, kintu ezzonor góror mazé endilla óiye diya no ruké de étolla. Bal hoddin baade fara yíanor maincóttu uggúa wa'i asé de, buzón asé de, kanun loiyóre, hókumot loiyóre uggúa taawun rakók, tawasul rakón, endilla hálotor mazé hókumotor zanadon zoruri de étolla. Fara yíanor maincé hozzon hozzon telefón mari mari cúrtar mazé, fulicoré telefón mariyóre zana der de, endilla añárar farar mazé ekkán gari endilla félai aijjé, yían har gari só, yíanor hálot endilla só. Kintu óit fare ekkán honó ekkán zorf asé, óit fare. Óit fare yíanor zoriya entu arekkán nilibo, entu ekkán jorima óibo, dhoóñr ekkán golot óibo, toi beggúnoré golot aibó, beggúnoré luksani aibó, dorar aibó. Ei buzíyoré kanun loiyóre ki goijjé, taawun goijjé. Toi endilla añáráttu yían buzá foribó, iín hoddúr mafahim. Kintu zen niki añárar mujtamaor hálot zendilla óibo, murattab óile, entu fuaindor, maincór tasarrufat, suluk murattab, munazzam, kanuni óibo. Ar zodi óre foudawi dóile, maincór fikir bodoli zaibogói, foudawi mikká ói zaibogói, solafira yó foudawi mikká ói zaibogói, e suluk ó golot solot ói zaibogói. Toi étolla añáráttu buzá foribó hámica, zin niki golot suwar asé, ashuwai halat asé, iín añára cúru no goríbolla, iín añára rukíbolla, iín añára asé dóile, ó zagói mazé mazé endilla hodún hon hálotor zoriya, iín fura félabolla. Yían mani óin no de ki ashuwai farar mazé zin asé manúic beggún hóraf de no. Fara iín endilla bicí gom gom manúic accíl, lakin maa zaman, zomana guzori zaite zaite, Endilla ói giyói uggúa handasi, uggúa huttana hísafe, endilla ói zai giyói mojburi hálotor mazé, ar hodún fottí zomanar hodún, fottí fottí zurufor zoriya, endilla ói giyói dibo. Toi añárattú keén gora foribó, endilla noóibolla, endilla hálotot nofoóñsibolla kucíc gora foribó. Ar óiye de óile, ín elaj goríbolla muháwala táka foribó, muháwala gora foribó. Hotá ín buijjó buli acá gorír, hotá ín buijjó de óile, tuáñrar ata asé, ze manúic asé, ín beggúnore hotá ín foóñsai do, zana do, buzai do, share gorí do, nashar gorí do.